enwog am y syniad yma. Rydyn ni wedi gwneud sgript. Dyma priodas Medi Mai. Rita, well iddyn ni fynd i wneud un gwestiwn. Ie, rydyn ni angen edrych yn posh i'r priodas. Ac i ffwrdd â nhw i'r siop trin gwallt. Rydyn ni yma, rydw i mor gyffroes. Helo, sut fedra eich helpu chi? Helo, rydyn ni angen gwneud un gwestiwn ffordd i'r priodas. Rydw i wrth fy modd yn gwneud gwestiwn pobl sy'n priodi. Wel, fyddwch chi'n eich bod gyda fy ngwallt i. Mae o mor esmwyth. Ydy, mae o'n wir. Rydw i wrth fy modd gyda gwestiwn esmwyth. I ffwrdd â ni, felly. Wrth i ti ni ddechrau brwsio gwallt Medi Mai, gwelai rhywbeth yn cropian yn gwallt Medi. Beth sy'n bod? Mae yna rhywbeth yn cropian ar y gwallt y hogan yma. Nag oes wir? Oes! Nag oes! Oes! Nag oes! Stopiwch ffrio! Yn y diwedd wnaeth Ginny a gwared o'r llai pen gyda stwff arbennig ag crib. Tara! Diolch yn fawr iawn, mae fy ngwallt yn edrych yn hyfryd! Croeso!